Lo kan terkenal banget sama zerologic lo ya kan? Wah itu ya kan? Karena ketidaksengajaan lagi. Ketidaksengajaan lagi ya. Sengaja. Sekarang kalau ini gue mau kasih sengaja. Lu parah banget sih. Udah amat. Ini selang berapa menit? Ini kenapa nih? Udah sungguh gampar ya apa nyembur? Telan nggak? Udah aman. Tadi nggak aman tuh.